Chainong hi ke cho je Chainong hi ke cho peno bangte cancer ke so meji tar mane munira tum han kenon ke Chainong hi si ka pa chopo ne ke ok pen ke plang bangali ne ke Arnam sinang ke toy ne ke Arnam po system adon don marlia tum la si piniri tum ka chathan ponje la kenon malong ki kru ha kalam lo ko piloma phang teli tum kaddu ka ve summit chini ji je national space day la ke taring ko era ke thomar ni lo la sala bang swarni non ruling party long MP Anurag Thakur alang li sitame Himachal Pradesh long mithang long ri long hada isi JNV school do Jawahar Navodaya Vidyalaya labang so school long alang li samya da khumri damlo asi space day ni ko piloma bang teli tum sining alam se chethan poang song long ko puzon son ma ko pipi ma ko an se tum pa prang dun ma na pen kidam chek ko mat ma la hailam se li tum chethan po sala bang so por hodalang li samya hada ka school long damlo la pen hada ka school long dam pen alang li karjo question bang ke mit piklo alang li ko pisi karjo lo ma plotang te sining ang song kedam cheng abang ka phuri cheng abang ko mat lo po salang li arju pon lo who was the first man in space hada kele cheng bang se osomar to mang thakdun lo Neil Armstrong se thakdun lo la se ala bang so por hot Anurag Thakur bang pulo kali puspu Neil Armstrong kali Hanuman henlo ke dam cheng bang po salang li thak pon lo la se osomar atum phansi scientific base proven alam se ke thanang ji kali hala bang so por hot se kupi se ke thanam lo ma bongte Hanuman henlo siningang song ke dam cheng bang po se alang li hadak thano अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला पहला कौन था? मुझे तो लगता है हनुमान जी थे, क्योंकि हम अभी भी अपने आप को अभी तक ही देखें। हम अपने हजारों वर्ष पुरानी परंपरा, ज्ञान, संस्कृति, जब तक हमें उसका ज्ञान नहीं होगा तो जो अंग्रेजों ने दिखाया हम वहीं तक सीमित होके रह जाएंगे। labang so pena jok pena an criticism dolo pena ngara tum pulo te people ma bangte space along kedam cheng bang ke komando ma bangte lagi tum kaddo ka westa me chini ji Russian cosmonaut Russian pene si Russian na tum pen sile pa prang cheng lo komando ma plodang te lake Yuri Gagarin selang li si hadak le pa prang cheng lo lapen ke che klo long ke komar lo plotang te che klo long bang khele cheng ke lake Neil Armstrong rang li hendo ke khele cheng lapen India long pen komando ma te Rakesh Sharma lalo setame hala bang sut ke than ke pakkeng nunji kali usomara tum thakdun lo space long ke dam cheng ke Neil Armstrong hen lo pu rasa alang ke pakkeng nunji kali je sining along ke dam cheng ang song ke dam cheng bang space along ke dam cheng bang ke Yuri Gagarin hen lo pu ke than nunji kali alar bang ke kopiloma plotang te lahai ke itum Hindu tum hen lo kele cheng polam salang ba tham lo komano ma plodang telake Hanuman hen lo pu salang li pulo selabang solam penang an controversy dolo debates dolo news along punani litum thek ponong ji athe ko people ma pongte penang ana tumang pupon lo ne mata Hindu lo setami Hanuman hen lo sining along ke dam cheng polam ke ne kitiata ne sumar school along ke ne than thik polam athe dhorom alam dhorom chedo benang ji setami school long alam ke lage kai ki ta scientific base thanang ji polam athe litum kitab long ke komalo ma pongte lake Yuri Gagarin hen lo alang li sikele cheng lo apose tum lahai ji thanang po kupulai tum UPSC APSC long lahai somar tum phan lahai tong patok dun po ma polam sitame bang lo alang li inut political leader la pen inut MP set si la puson hen lo ma ke thanang ji polam sa dak bang lo athe lahai somar mo ahok tin kokra mo ke bang jilang ni sitame exam along sitame komasi ke ta khele cheng lo pongte alang tum Hanuman putok dun long lo plodang te tum alal bang so somar pas jima pusi criticize o penang tum la bang so somar tum marks long jima pusi karjupona tum sitame padupor lapen ke lancho takalilang hapu agriculture minister Shivraj Singh alang li sitame statement ki pipon dolang हमारा विज्ञान हो हमारी टेक्नोलॉजी हो अत्यंत उन्नत थी पुष्पक विमान जब यहाँ राइट बंधुओं का अता पता नहीं था meeting along ko pisi pipon ma plotang teje itu mathalo aeroplane kasi marching e komando ma bongte Wright brothers pusipu itum la buglong kilong alam lo buglong kilong komasi aeroplane kasi marching lo bongte la ke Wright brothers alang tum korti tesi claim lo Orville la pen ke Wilbur alang tum bahini si amian ben si Wright brothers pulo alang tum si aeroplane bang ke se marlo la pen ajok si pinyar ni li tum kadok ka westa me aeroplane theklong lo pen che thablong tum si thablong lo lalo la sisi tame halabang so Shivraj Singh bang pulo je la ke agriculture minister lo alang li pulo itum Bharat along ke
ฮับแบงเซมาร์เมียแปรงแมนลูกสิปูอะไรตุ้มเกเรเกเรพอดุนเดลังปุเซลังลิปูละให้ไรบราเดอร์สตุ้มเกละตุ้มเกพอดุนเดลังอะเทปิโปโลบงเตอิตุ้มแกฮิสตรีลงดูปุสิปูอิตุ้มอาคิตาบลงอะฮอลีคิตาบลงดูกุมาราลบลงเตละคิอิตุ้มกูเป็นสิตามอิตุ้มเกวาฮันปุดูเจla pen ki ko sone hala men ho hindi ben teni de lo la lang tum kang jari I apot arna ma tum ka che thabi I gari jo la hai ke tum ya ha ko ben sikitu aposi li tum ke la hai ke non het la hai akip atum alam ke la hai tum ke chu phudun de lang la hai tum lam la hai tum ke non si mirak rak lang palam se lang li hen ben sitami pu pono sela bang so la hinia pu thak sinon bang ke controversy bang ke dok piglo la si hala bang so se tame debates news debates song same penang pu pono ahoklo tang te la puson bolo tang te tum kitab NCERT kitab long sitami la phinang pu pusipu ye koma se aeroplane ka se marching lo la ke right brothers kalilo arnam to men to onon pusipu lancho takalilang jong se space along ke dam cheng ko marlo bang te la ke amunian men tok na lo Yuri Gagarin putat tok na lo Hanuman bole to ko se alama bang ke debate lo na lo pinaan crew hak lo athi la hai sumartum la hai tham pen abrin along che thap tholo bang te la hai sumartum exam long pilotok ji hala dak tai tum Arnam atum Hanuman atum putong ke tok puma kolam no la si hala dak debate along sami pulo ne na kar jo bang mat sami ne sitami Hindu sitami tuman sitami chini kado kawe sitami je Arnam atum inurvedve Hanuman inurvedve sining song ke doke pisipu kadok kawe Arnam koti tuman sitami lake sining ang song se dolablo tang te ko pusi Hanuman punang ki pun lo palam sitami hadak debate salong dolo athep itum ke osomar han ke than ke lahai kali lahai ke hem ka che thanalam osomar han school long ke than ke lage kai ke ta kitab long pima ke tok scientific base nang je pusi halabang so debate so Nasi pinangan atum pulo lake osomara tumhan a brain wash ke kurilo posipu osomara tumhan brain wash ke kurilo anso se pathek thenang palunang pulo posipu athe pi ponma plo tangte alang tuma somara tum lahai MPMLA tuma somar tume nasika charli lo pongte ha kunani Cambridge New York pui USA pui America pui Europe pui ha khelo se charli ku people plo tangte ame thanga tuma sitame ninga che thewe Indian education system ge aposi ame thanga somar ke litum nang dam lo pongte home minister punon ajara minister tumnon asomar tuman ke ha Europe si ka charli toy lamji lake ko pilop lo tangte mo asomar tum nang pachu thod nang phan lo palam sitame pu athe people of te lak non ke dos prong tuman ke India lo ke do prong ani palut le thod nang pusi tham tap than thul opinion ya brain wash ke claim pusi pu sipina dom criticize pon lo jela bang so sarkar bang lo pu pen ke Chainong a hi pen cheng lok asona lam klang lo pusi pu ni helor nam buka chikrong atum sitami do palam sitami pu alama bangke 2024 haning kanelum thekponong je ituma prime minister Narendra Modi sitami pulo inoda bang phipena jo interview ke enpon hut je neke non biological pathe bangke lahno neke ok pen ke plang bangali neke Arnam sinang ke toy neke Arnam po system hala bang sot ka chi pulam sitami do la pen jo viral piglo la pen ke lan chot takalilang la bang so phi pen ke konang klang thulo Chainong hi ke cho je Chainong hi ke cho pen lo bangte cancer ke someji pressure ke someji la pen ke pregjam ke someji pusi ke klang sitame dolang la sila bang so statement ki pigla ke inurvet alam kali la ke leader atumen si pu arab tumen kali MLA atumen si MP atumen si la bang so statement ke pipon la sinoni inut aphai nonang tum han paklang pon la si ke cheng si litum che than ponona union minister Ashwini Kumar la salang ligi puke ko piloma plotang te cancer ke so pena jok to cancer ke so ke Chainong hi ke cholo plotang te melo pusalang li pen pupon cancer ke so pinya ni le tum chemotherapy radiation ason ko alo ne tum ke claim operation pen chenglok sitami chipamion e sitami alang li pupon thulo lamang so Ashwini Kumar union minister Chainong hi yong si cholo plotang te ke melo tang lancho takalilang laki union minister lo ko nut ka prek do thulang lake Uttar Pradesh along minister lo komalama Sanjay Singh alang lipen pulo cancer cho takali pusipu Chainong hi yong si cholo plotang te cancer cho takali pressure da meji tam alang lipen putro bangke no bang ala bang papat thu chet lo ako do thulang lancho sing samri pumapu kalilang puthot malo dolang plotang te lake Pragya Singh Thakur last time MP lo alang lipen ki pu pon bai ko piloma plotang te corona ke son se tami media je pusipu ne garni wang se tami Chainong phi ing ke jun pen lok se corona pen se tami ka chipa jok lo pustami alang lipen pu pon lo se a hi chot kali non bang ka phi ing se tami nang le lo ke chengko ka hi lo a hi pen jok se cancer me lo a phi bang ke pressure me lo non bang ke la lancho tali a hi chot ali
alang men sitami tum corona ke somi pusitami alang dipen pupono lanco takalilang itu masam pe na MLA sitami dolang pomaloma bongte suman haripriya alang dipen sitami pupono je labang su Chainong hi ke lake it can kill corona pusitami pupono corona phan pathi sitami un pavir de sitami un to Chainong hi pen lokse lahen lo dona tum lasi rada phan ke pal lok arnat abidi bang si ke pon langdam lo plotang te halai tum lang nam prime minister ben sing prime minister ben pupono pilop lo tangte neke non biological mane neke ok pen ke plang minit kali non biological lo tangte Arnam la pena dun thu pupon thulo Chainong ke epai son lo Chainong phan rai nang po sorlo phan rai nang ne sorlo ke epai kali Chainong hen lo epai la si Chainong phan ke rai nang po Chainong phan kumat mat ma ke that la tum phan nep mon gel thamon sorlo tum phan kumat man ma ka chulang rem la tum phan pa jui puno so na atenglo sorlo phan ke rai thek si Chainong phan si ke rai Chainong phan se protection ki pi la lo Chainong hen loi pai la pena det puthot bang thulo plodang te ko pilop plodang te labang ke Chainong ai hi pen ituma jada ke su pami un cancer pen chenglok pir thedang son pharo ke su pami un Chainong hi pen tar mane munira tum han ke non ke Chainong hi si ka pa chopo an ge cholar ke analar ke non ke hi si ka pa chopo a hi chonma pulanta kalila aphi ingan se tame pajunla aphi ing benta corona mi polam se tame ba scientifically proven gali se tame ala pan se tame pu hala isi along debate song na tum same thek ponlong po inu da baba bang pulo usomar ka we tum han as tame Chainong hi pa chulo bang te media ji pu usomar da do pu la ana Chainong hi along power ke the dawai ke do plotang te po ma se hala news anchor bang ke host bang ke Chainong hi wan lo ka theng lo bat ko jo than te la pu ama se pulo la ke desi Chainong ka lidet pu sipu la ke hybrid Chainong hi pe nak ya la sin ke chu che pu a theng no ma se wan tan jo la pan se tame claim lo amena to chu che rar phane pa chui jo la pusona ya se ke claim thu mane ason la pe ni si bang wan thu lo pilo pong te la ke hindu khatre me he lahen lo la tuma strategy ke munir atum phan ka pamang hu dhoro malam pen Chainong hi pa cho Chainong phing alang pa jun la pen ke ne han lo Arnam la lo se pini chek pen la se chetam pon chopo la se pini alam jir ke bang chira bang ke la lo je non he jong taring ko ra ke thomani la bang son nurak thakur ke polam lo je sining ang son special long ke dam cheng bang ke hanuman hen lo polam ma bang so mara tu madak class 5 6 7 o so mar tu ma che tum se todun krai se kar judun la so mar ke phulong pilo lut po ke la ke a holu yuri gagarin ko mar muni lo hanuman hen lo pola tum ke tok je la hen lo so la si arleng ke the tum responsible chen in non malom lang dam lo plotang te di ni nut public figure ni nut arleng ke the ni rara phan paklang pami nang ji example pi pami nang ji po bang kali aning hang aling se klem tap klem pro chon jam asi thek peneli la se than bon chapo kardom